Hoy vamos a estar haciendo dos viajes en Truck Master Course y al final de este video les tengo una sorpresita, así que ya vamos saliendo hacia nuestro destino. Me voy en cámara interior para conducir mucho mejor. Que fuera, esto no puedo conducir. Ya venimos, voy a hacer un pequeño corte comercial y ya volvemos. Ya regresamos. Así que podemos continuar. Uy, el día se tocó conmigo. Yo juro que yo no sé, porque yo iba bien tranquilito. Voy a ir con nuestro viaje y por aquí nos vemos. Ya estamos de vuelta con el viaje número 2.
Perdón, me salió la cabeza. Sigamos con... Ya. Les cortaron dinero. Por este propósito. Me pasé.
Sí. Me volví a chocar. Está por aquí, está bonito. Nos vemos en un rato. Ya encontré la ruta. Creo que me había perdido. Pero ya la encontré. No se vayan todavía, porque ya mostrarles la sorpresita. Ya casi llegamos. El conductor necesita descansar.
Otro es combustible. Frena, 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 frena. Frena, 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 que ya llegamos. Nos vemos ahorita. Para los que llegaron hasta aquí, podrán ver la sorpresa. Y los que no, pues, se la perdieron. Vamos a mostrar. No, aquí no. Pues. La sorpresa es que desbloqueamos el último desafío de Crisis Master Core. Bueno, eso es todo por el video de hoy. Dale like, suscríbete, comenta, chao.